Halo guys, welcome back to my channel Dimurday. So kali ini gue pengen ngajarin kalian cara looping switch yang benar ya. Cara ngeloop switch yang benar dan baik. Karena semakin banyaknya jenis switch yang berdatangan ya guys, setiap produk baru lah gitu ya. Cara ngeloop switch juga akhirnya berubah-berubah guys, tergantung dari factory loop si switch ini masing-masing ya. Nanti gue bakal jelasin detailnya sambil ngeloop aja. Nah jadi langsung aja ya, pertama apa yang perlu kita siapkan untuk looping switch? Tentunya kita butuh Krytox 205 G0 ya, dan juga Krytox 105. 105 ini buat spring ya, karena dia cair, buat back loop nanti gue contohin, dan 205 untuk housing, stem, dan lainnya yang padat ya. Lalu tentunya kita butuh kuas ya guys buat ngeloopnya, dan juga stem holder buat pegangin si stemnya, dan juga ada switch opener tentunya buat ngebuka switch. Semua perlengkapan ini udah ada ready kita jual di Keepsmart ya guys. Ada yang namanya bundle peralatan loop switch. Nanti ada gua taruh di deskripsi buat link pembeliannya guys. Nah oke, jadi ini sampingin dulu ya. Kita langsung aja nih guys. Gua sekarang udah ada 3 switch ya, 3 Kari dan juga 1 WSJ. Nah, gue mau nunjukin ke kalian perbandingan nanti Kari ini yang sudah yang stok dan yang loop, dan yang gue loop film ya, pakai Durock switch film. Nah, dan WSJ, kenapa gue pilih contohinnya 2? Karena Kari ini yang harganya budget ya sekitar 2.900. Otomatis dia factory loopnya yang pasti ya, yang pasti itu nggak terlalu konsisten, bukan dari factory loopnya tapi dari semua materialnya. Pokoknya overallnya dia lebih enak kalau di reloop yang bener ya. Nah sedangkan WSJ ini dia udah bagus, factory loopnya dia itu udah oke, udah bagus, cuman satu dan lain hal dia perlu di reloop, ditune sedikit switchnya ya. Tapi beda cara reloopnya dengan si Kari ini ya, walaupun Kari juga sudah factory loop ya. Nah oke, sebelum mulai ngeloop switch ya, kalian perlu tahu dulu beberapa informasi dasar ya tentang suara, karena loop ini akan berhubungan ke suara dan typing feel. Nah jadi pertama ya guys, gue bahas soal suara dulu. Di dalam switch ini ada yang namanya suara-suara yang tidak diinginkan guys. Contohnya pertama scratch, kedua crunch, spring crunch, ketiga spring ping, dan keempat mushi atau overloop ya. Jadi ini 4 yang sangat-sangat nggak diinginkan ya. Nah bedanya kalau scratchiness itu dia ada beberapa switch yang memang bawaannya itu scratchy, jadi mau di reloop pun nggak bakal hilang, dan beberapa orang juga suka dengan suara khas scratchy-nya gitu ya. Nah beberapa juga untuk spring crunch, spring ping, beberapa spring nggak bisa dihilangin suara itunya ya, jadi udah jelek lah pada dasarnya ya, walaupun sudah di reloop. Nah biasanya semakin kesini seperti WSJ ini, semua switch ya yang baru-baru itu biasanya factory loopnya sudah sangat bagus ya dari material juga, sehingga kita nggak perlu nge-reloop lagi. Contohnya seperti SWK GM-V2 ini ya guys, walaupun sudah sold out ya switchnya, dia stoknya sangat bagus, gak ada suara-suara yang gak diinginkan kayak tadi, jadi tinggal langsung pakai aja, jangan di-reloop malah. Nanti suaranya kalau di-reloop malah hilang suara signature-nya dan malah jadi overloop gitu ya. Oke, jadi ini sebenarnya videonya agak panjang ya guys, tapi menurut gua kalian harus dengerin semua penjelasannya karena ini penting ya. Karena menurut gua cara looping zaman dulu yang 2 tahun lalu udah beda dengan cara looping sekarang guys. Nah kita langsung buka ya. Sebelum ini gua bakal ngejelasin dulu semua komponen yang ada di switch supaya kalian ngerti nanti bahasanya ya. Nah pertama kita mulai dari bottom housing guys. Jadi bottom housing ini ada beberapa yang penting, yaitu pole di tengah ya, terus rail kiri kanan ini namanya rail, dan leaf itu yang tembaga ini yang bagian belakang ya, kiri kanan juga. Nah jadi kita langsung contohin cara loopnya aja. Pertama ambil kuas ya. By the way kuas yang dijual di Keepsmart itu memang agak pricey ya guys, yaitu 50.000 dapat 2, yaitu ukuran 1 seperti ini dan ukuran 0 yang lebih ujungnya ini lebih kecil yang 0 ya. Jadi terserah kalian. 50.000 sudah dapat 2. Kenapa bisa lumayan mahal? Karena kita pakai bulunya ini Kolinsky hair. Jadi bukan yang sintetik ya guys. Jadi lebih bagus lah, lebih halus. Nah, jadi kita coba dari mulai looping dari bottom housing ya. Nah, seperti biasa kuasnya ya kalian colek dikit aja seperti biasa. Nah, seperti ini juga sudah kebanyakan ya guys. Jadi kalian biasanya makanya enaknya pakai palet. Gue abis loop gitu, gue rapiin di sini. Nah, gue rapiin biar sama sekali nggak kelihatan ada putih-putih ya di ujung berasnya.
Nah, kalau udah, yang penting dia licin brushnya, kalian bisa langsung loop bagian bottom housing. Gua pertama selalu dari rail dulu guys. Jadi gini, di stroke atau dioles beberapa kali, lalu ganti ke sebelahnya. Ya kalau udah, biasa gue balik lagi ke rail sebelah, habis itu balik lagi ke rail sebelah, baru langsung ke lift dikit aja, 2 kali stroke, 2 kali stroke. Gitu udah kelar. Ya, kalian jangan sampai ngelup bagian dalam si pole ini, yang bolongan ini. Jangan sampai ngelup bagian dalam. Karena kalian bottom out atau pasti bakalan musi ya pas kalian pencatnya itu. Nah, bottom housing udah selesai, dan di sini perbedaannya nih guys. Nah, jadi by the way ini stem holder ya, buat ngehold sistem biar lebih gampang ngeloopnya. Gue biasa selalu pakai ini kalau ngeloop. Nah, ini namanya stem. Kita lanjut lagi ya ke stem ini. Dia juga ada beberapa bagian, yaitu rel kiri kanan. Yang rel ini, nah ini rel namanya guys, kiri kanan. Terus juga dia ada bagian yang menonjol keluar, ini namanya leg ya guys. Nah, yang keluar ini. Nah, ada beberapa perbedaan untuk switch yang factory loopnya udah bagus dan yang belum. Seperti kali ini termasuk belum ya. Dan juga perbedaan antara tactile dan linear switch. Kalau tactile, yang penting kakinya ini, legnya ini jangan sampai ikut ke loop ya guys. Di bagian depannya ini nih, jangan sampai di loop gini. Karena kalau di loop nanti tactility-nya bakal berkurang. Nah, sekarang kita langsung ngeloop aja ya. Jadi kalau switch yang kurang bagus preloopnya ya, biasanya ada di switch murah. Kalau di Keepsmart gue selalu jelasin di deskripsi ya guys, atau di YouTube. Ini harus di reloop bagian apanya, atau perlu di reloop lagi atau nggak usah. Kayak SWK GM V2 gue tulis nggak perlu di reloop lagi gitu. Nah oke, seperti biasa kalian ambil dikit, oles-oles saja. Kalau wadahnya masih licin ya kalian nggak usah ambil lagi dari yang si putih-putih ini. Tinggal dioles-oles biasa aja. Nah kalau udah seperti biasa, kalian langsung reloop bagian relnya dulu nih guys. Dikit aja, nggak usah rapi-rapi. Habis itu pindah lagi ke sebelahnya. Nah kalau yang ini harus rapi ya. Habis itu kalau sudah rapi baru balik lagi buat ngerapin. Jadi intinya ngasih di sini si lubrikannya, terus sebelah ngasih lubrikannya lagi, baru kita rapiin dua-duanya. Ya pokoknya bagian ini harus sampai rapi banget lah, jangan sampai ada yang ketinggalan banyak gitu ya. Nah kalau udah, kita langsung bagian depan. Ini kalau gue biasa gini ya, bagian depan dan juga legnya aja. Legnya kita juga sedikit untuk di loop ya. Di stroke bagian belakang juga asal aja. Nah kalau switch bagus nih, ini bedanya guys. Switch bagus itu kalian jangan ambil loop lagi ya. Kalau udah habis ngeloop bottom housing, nah bottom housing ini kalian jangan ambil lagi lubrikan, tapi langsung loop aja bagian sini. Maksudnya dirapin aja dari factory loop yang udah ada guys ya. Karena biasanya guys, factory loop yang udah bagus itu mereka malah loopnya itu ya kadang cuman ada yang di bagian legnya doang. Ini factory loopnya ya maksudnya, cuman di bagian leg doang guys. Sama di bagian lift tadi yang gue sebutin ya, yang tembaga. Itu pun cuman 2 itu aja factory loopnya, tapi udah nggak ada bunyi kayak scratch, spring ping, spring crunch gitu-gitu guys. Nah beda dengan switch seperti ini. Oh ya, kita langsung contohin aja ya. Ini kan kari udah ya. Nah kita contohin yang WSJ. Nah by the way guys, kalau switchnya ada ini apa nih, diffuser ini namanya. Diffuser ini dan susah dibuka di switch opener, kalian bisa cabut aja diffusernya seperti ini. Ya, baru dibuka, dia bakal lebih gampang. Nah, kalau untuk bagian bottom housing ya sama aja ya, gue nggak perlu contohin lagi. Nah, kita langsung ke bagian stemnya. Nah, kalian coba lihat di bagian stem ini ya. Dia udah ada lubrikannya kan ya guys, kalian kelihatan nggak nih? Nah kalian kelihatan nggak tuh guys, dia jadi ada seperti lubrikan-lubrikan ya. Cukup banyak kalau untuk WSJ ini di bagian rail stemnya dan juga di legnya ya. Nah solusinya kita tadi nggak usah ngambil di loop sini lagi, kita langsung ratain aja pakai bekas ngeloop bottom housing ya guys. Jadi kita ratain seperti biasa. Ini bagian depan, kakinya, legnya, terus bagian rail samping, bagian belakang. Nah perlu kalian ketahui ya, yang penting di stem ini adalah bagian rail dan bagian leg.
karena bagian rel dan leg ini yang berhubungan langsung dengan rel bottom housing dan legnya berhubungan dengan lift belakang, lift tembaga. Makanya ini yang harus kita loop ya, tapi jangan overloop. Ada juga biasa orang cuman mau loop salah satu ya. Sorry, jadi maksud gua kalau switchnya factory loopnya udah bagus, kalian hanya perlu reloop salah satu bagian ya. Maksudnya yang perlu ditambahin lubrikan itu hanya salah satu bagian aja, antara bottom housing atau stem. Kalau gua biasa bottom housing aja, stemnya gua olesin yang udah ada. Maksudnya gua rapiin aja gitu. Oke, stem udah ya, lanjut kita ke spring. Ini videonya agak panjang ya guys, soalnya gue bener mau jelasin detail supaya kalian nggak salah dalam ngeloop switch ya. Nah, kita singkirin WSJ aja, kita pakai si ini dia Kari ya. Nah, ini springnya, jadi cara ngeloop spring itu ada dua. Kalian mau pakai kuas bisa, tapi gue sih cari yang agak tebel ya kalau mau loop spring biar enak. Atau yang paling mudah dan yang selalu gue lakukan adalah pakai spring back. Sorry guys, pakai back loop namanya ya. Ini cara ngeloopnya namanya back loop, pakai oil. Nah, gue contohin aja yang pakai loop ini ya, loop yang 205. Jadi kalian ngambil cukup banyak nih, cukup banyak. Dan kalian loop bagian si yang tebel-tebelnya itu loh guys, apa ya namanya? Yang bagian atas dan bawah udah pasti. Kalau misalkan ada double stage spring, kalian ya loop bagian si tengahnya itu. Pokoknya yang tebel, bagian melingkarnya tebel itu. Nah, kalau udah ambil lagi loop ya, karena ini mesti banyak ya kalau spring itu mesti tebel. Nah, lalu loop bagian atasnya atau bawahnya ya, yang sisi satunya. Nah, seperti itu guys untuk ngeloop spring. Kelar, tapi itu kalau kalian loopnya banyak pasti capek kan, makanya kita butuh yang namanya back loop seperti ini. Nah, cara back loop ya kalian cari plastik aja ya, atau kotak yang keras juga oke aja, tapi gue biasa cari yang plastik. Nah, pertama ya tentunya kita tiup dulu ya biar ada udara. Ya, kita maksudnya pertama masukin dulu lah switchnya ke sini ya, kan tadi gue udah loop, jadi gue nggak perlu masukin. Nah, anggap aja di dalam ini sekarang udah ada springnya ya guys, jadi gue tiup dulu ya biar ada udara di dalamnya. Nah, intinya kalian bikin plastiknya sampai menggembung banyak udara sampai nah terus kalian bisa tutup atau lipat gini atasnya, yang penting dia sampai padat gini lah ya dalamnya. Lalu ya udah kalian tinggal tadi sebelum ditutup ya tentunya tetesin dulu ya lubrikan Krytox 105, tetesin dikit aja. Jadi biasanya untuk 100 switch itu cocok cuman 5 sampai 10 tetes aja udah cukup banget guys. Nah, kalau udah ditetes, ditutup, ditiup seperti ada udara di dalam, kalian tinggal kocok yang lama ya. Kalian tinggal kocok terus aja sampai dia rata. Ya ininya kalian kira-kira aja lah ya berapa lama kocok ya. Nah, kalau udah ya udah tinggal kalian taruh wadah, siapin, tinggal pasang deh gitu. Nah, kalau udah selesai guys, udah kita top housing itu nggak perlu di reloop ya guys. Top housing ini nggak perlu di reloop sama sekali. Kalau kalian reloop semua nanti malah jadinya overloop. Nah, kalau udah ya udah kalian tinggal pasang dan pakai aja ke keyboard kalian. Nah, kelar guys. Ini yang di reloop ya. Nah, sekarang gue mau coba satu lagi yang gue reloop dan gue film buat kalian tahu bedanya nanti. Nah, ini udah gua film guys. Jadi fungsinya film itu untuk apa? Pertama buat mengurangi wobble ya. Jadi ini wobble itu yang kalau ininya goyang-goyang gini guys. Nah, ini namanya wobble ya. Tentunya kalau udah dipasang di keycaps dia jadi gak enak ya kalau switchnya terlalu wobble. Jadi nanti kita pencet sambil goyang-goyang kayak gini guys. Nah, faktor kedua yaitu untuk suara. Suaranya kalau di film pasti lebih deep ya. Jadi lebih deep. Jadi ada suara khas filmnya. Beberapa switch memang kadang lebih enak kalau di loop film ya, dua-duanya.
Ya tergantung lagi dari switchnya. Cuma kalau switch bagus biasanya gue nggak pernah di film. Tapi kalau switch kayak gini biasanya cocok untuk di loop, di reloop, dan di film lagi. Oke, kita udah selesai guys cara loopingnya, seperti itu aja ya. Jadi gua recap dulu ya sebelum kita sound test. Pertama, kalau switch yang budget yang factory loop ya kurang bagus, kalian reloop bagian bottom housing pakai lubrikan, ambil lubrikan sedikit, kalian reloop bagian rel kiri kanan dulu, abis itu langsung bagian leafnya. Nah, kemudian langsung ke bagian stem, kalian reloop lagi, ambil lubrikan sedikit lagi ke bagian stem, kalian ratain lagi semua stem, rel stem, dan juga leg-nya. Kemudian spring kalian backloop seperti tadi biasa. Abis itu udah langsung kalian assemble semuanya, pasang lagi semua. Top housing gak usah diapa-apain. Dan juga kalau untuk tactile, stem dan leaf itu jangan sampai kena lubrikan ya. Nah, dan untuk yang terakhir, kalau untuk yang factory-nya udah bagus, kalau kalian masih mau reloop, tinggal ambil bener-bener sedikit banget lubrikan, kalian loop bagian dua rel, terus juga leaf-nya. Nah, kalau udah, kalian jangan ambil lubrikan lagi, tapi kalian langsung ratain loop yang udah ada di stem-nya. Oke, terus udah itu aja bedanya, kalian assemble, pasang. Nah, kita berarti sekarang langsung sound test aja ya guys. Nah, so itu aja guys buat nge-loop cara looping switch ya. Ini gue udah jelasin detail dan lengkap banget sih, nggak ada yang miss ya. Kalau kalian masih ada yang kurang paham atau bingung, silahkan tanya di komentar aja ya. Nah, mungkin tadi kalian udah denger, tapi kok kayak nggak ada bedanya ya. Mungkin ya, karena itu pertama faktor dari audio ya. Karena ini direkam, jadi kalian nggak bisa dengerin langsung. Dan juga memang kali ini dia factory loopnya udah oke. Jadi dia bukan yang jelek banget ya, udah oke. Tapi menurut gua perlu di reloop biar maksimal. Ya kalau kalian mau pakai stoknya aja juga it's okay gitu. Nah yang pasti kalau sudah di reloop tadi gue udah coba rasain, dia memang dari segi typing feel itu lebih smooth ya, lebih smooth dikit. Yang gue bilang kenapa sedikit, karena dia memang sudah oke stoknya, factory loopnya. Lebih smooth typing feelnya sedikit, dan juga suaranya lebih konsisten. Nah kata konsisten ini yang biasa dipakai dalam hal reloop ataupun factory loop ya, karena factory loop biasanya nggak konsisten. So itu aja guys buat cara looping switch ya. Videonya lumayan panjang ya buat nge-loop switch aja, tapi karena gue pengen kalian ngerti detailnya, caranya setiap switch beda-beda cara nge-loopnya ya, supaya kalian nanti jangan salah dan jangan overloop. Karena kalau switch sudah sampai overloop guys, itu susah banget buat dibersihinnya. Malah switchnya bisa dibilang udah cacat permanen gitu ya. Apalagi kalau tadi kalian masuk lubrikan ke bagian polnya dalam sini ya, ini bakal jadi mushy banget dan bener-bener susah buat dibersihin. So jangan sampai salah dalam nge-loop ya. Mungkin kalau pertama-tama pasti agak susah, bingung, tapi kalau udah biasa pasti jadi cepet ya guys. So itu aja guys untuk video kali ini, cara nge-loop switch yang baik dan benar. Semoga bermanfaat buat kalian ya. Tetap semangat dan keep struggling. Thank you and bye-bye guys.